POV tidurnya orang berpuasa adalah ibadah. Panas ate nih hari, ya Allah deh. Oh iya, kata Ustadz, tidurnya orang berpuasa itu adalah ibadah. Gue tidur dah. Waduh, ini bocah gini hari masih tidur aja ya. Eh, perindapan, bangun, bangun. Woi, udah asar ini. Wah, gua kudu ngambil air nih. Gua kepret ntar ya. Nah, nih lo. Kucing bae merad, apalagi orang. Nih, lo kepret lo. Bangun. Woi, udah asar, bangun, bangun. Tuh, lo udah kayak sao lo, gue siram. Udah kayak lontong lo tuh, gue kepret. Ya. Iya, bangun. Bangun, bodo amat gue mah. Udah asar tuh. Pindah ah. Rese banget di sini. Aduh, kayaknya di mari nih enak nih. Sini beda. Kita tidur. Kali biar ada yang ganggu. Mana nih si perindapan ya? Kagak ada. Oh, noh bener dia molornya pindah ke gubuk. Ayo bari. Sama gayung kagak mempan. Nih loh, gua rasain nih sama gua nih loh. Hadiah nih. Orang bangun mah lo. Ampun dah gua mah. Blangbir gua kirim ntar ke mas. Tuh, lu bangun. Emang ya tidur ibadah emang. Tapi lu kalau kebangetan kalau dari beduk subuh mah. Apa gini hari lu baru bangun. Bangun. Ya, Cang.